a todos, hoy vamos a grabar el video mortal comiendo Doritos Ruleta. Aquí está el plato y los dos vasos con agua. Aquí y aquí. Así que empecemos a comer. Primer Dorito. Más o menos picante. Así que, segundo Dorito. ¡Uy, ya empezó a picar! Eso picó mucho. Porque es edición limitada. Es lo peor, es lo peor. Si escuchan eso. Siguiente Dorito. Así que, si escuchan esos ruidos es que están llevando mi tatalucho. Así que sigamos. Ay, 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 ay. Uy. Ya. Siguiente Dorito. Da medio picante. Ya te tuvo. ¿Estaba picante? Ahí sí está mejor. Este estaba más o menos. El siguiente me va a picar. No, este tampoco. El último es más grande. Estaba súper... ¡Aún me pica! Voy a ver que se me pase. Hola. Hola, hola, hola. Siguiente Dorito. No puedo decir más. Dorito Ruleta. Al menos no estaba picante. Ese estaba bien. Mira, el último. Besitos, chicos. Esperen, déjenme ver si sigue grabando.